Hello, hello. Hello. I have a question. Yes. As a pharmacist, atu mipi pawl khe zei supplement zei si dah ding ve hna seh ti na duh? Oh yes. Atu upa zong ngakchia zong te tlangval zong mino zong ding ve hna seh ti ka duhmi si keimah zong nih ka din ve mi simi cu a pakhatnak ah omega 3 se omega 3 zei bantuk dah kan thim le timi cu video khin ka rak ser cang e omega 3 pahnihnak ah vitamin D3 vitamin D hi energy nifatin kan um kan tlawng lennak zong ah khan energy boost ma dih cu immune system ca zong ah khan vitamin D3 hi ding hna seh ti ka duh ma dih cun a pathumnak ah ding hna seh ti ka duhmi cu magnesium le zei bantuk magnesium dah kan thim le timi zong kha video dang ka rak tuah te le te dih cun pa na si ah khan cun zinc timi ti zong kha rak ding chih law mah kha ṭha ma vitamin pali he as a pharmacist kan recommend bak mi hna seh mino zong upa zong nan si zong a dam mi nan si zong a dam lo mi nan si zong ah my vitamin pali hi cu rak ding hrimhrim u. Thank you. Lo nai i video ka ser mi ah khan vitamin dinnak kong kha ka van chim i te message in khan tam tuk caan an rak ka kuat i zei bantuk caan ah kan din lai ti bantuk khan nan ka hal tuk caah khan vitamin D vitamin D kha din ah a ṭha ka ti. Vitamin D cu zeitik ah kan din lai ti si ahcun zingka thaithaw ei dih in khin fat soluble a si caah khan rawl he rawl ei dih in khin din ah a ṭha i breakfast ei a hmangmi na si lo a si ah khan cun lunch time ah khin din ah a ṭha. Cun omega 3 zong kha cu ṭhiamṭhiam in zinglei ah khan din ah a ṭha. Breakfast eimi na si lo a si ah khan cun chun lunch time ei dih ah khin din ah a ṭha. Cun magnesium kha cu magnesium ah khin zei bantuk magnesium dah kan din le timi zong kha next video ah ka vun ser le te magnesium a dingmi na si si ah khan cun zan ih lai ah khan a ṭha ruang cu mit kuh te hna kha a vun thawtter tikah khin zan ih lai ah khin magnesium din cu ṭha bik. Cun iron tablets a dingmi na si ahkhan cun iron cu tandet kan ti lama te tandet a dingmi na si ahkhan cun empty stomach kan ti lama a paw a lawn lio ah khin din ah khan cun absorption a dawpmi kha a tam i te absorption kha a ṭha bik. Asinain a can can ah khan cun iron tablet a dingmi khi cu an paw hna kha a hrawh pah hna caah khan bantuk a si ahkhan cun rawl ei piak chih zong ah poi lo. Cun iron tablet nih chuahpimi cu a cheukhat cu an ek a fer hna. An ek a fermi hna kha zeitin khin dah kan hrial khawh lai ti si ahcun nikhat den i pum khat na din a si ahkhan cun ek fer kha kan hrial khawh lai. Empty stomach cu zei si ti si ahcun pawlawn lio i din kan timi cu zei si ti si ahcun rawl ei hlan rawl ei hlan minute 15 a si lo si ahcun rawl ei dih hnu nazi pahnih kha pawlawn lio ti cu si. Cun iron tablet hi a dang si he cawh lo ah a ṭha u ma mu calcium hei ti bantuk coffee caffeine hei ti bantuk magnesium hei ti bantuk he khin din ṭi lo ah a ṭha. Asinatein iron tablet cu vitamin C vitamin C he din ah khan cun absorption kha a ṭhat tuk caah khin vitamin C tablet a si lo si ah khan cun orange hei ti bantuk he khin din si ah khan cun iron kha cu a ṭha bik. A dang tete nan theihmi hna um si ah khan cun comment ah khan rak ka hal u law makhan a si khawh chung in khan leh khawh ka rak i zuam hna lai. A caan caan ah khan cun message in khan nan ka hal i kan leh khawhmi hna zong kha nan tampi i kan leh khawh lomi hna zong kha tlawmpal nan um caah khan te comment zong in khan rak comment u law share zong khan rak ka bawm u law. Thank you.